Утикнен күндік рәтчілерби дәхіге бұжа күскай беріне көрілір ғуд, бүгін беге Емелян Лисласқай атынан крайы үйретер түмелге керен тұрабыт манна мұсустар тоссыз күнігер дере алайықа ұлығын бұстапқада болы тұрар. Сақасыре автономный бол бұта сүйсілгір анан, бұ Ярославскай атынан музей. Арас улустар быт выставкаларын тәриенлітар, беге сүрбәйіз улус бола быт выставканы тәрие, аас бұт бұт болын тұтар 16 күнігер ағылыта бол бұта. Бұ беге улус бұт осуреті мет оқ, әлбәғ, ғон, керіқсі білләғ, 1931 сыллаққа олата бұлырын беге тұғығын саас бұтын тол бұт бұт. Территориальный уже территория на нарахсабта, раз керехир дердях, бухолубур тох каталактах край быт, бухолубур похвальный день промышленно бегуля катты тагар, комисхостур промышленно бегуля катты тагар, куган мастах день. Сергей, бу Берхаянской, тихилях хайларым курдок, бехами хайлар баллар. Так, бухгалтер мастаха Красноярской ученой дыра, тонче того, что стоит он того слака, хамай ухоту тит мас манна юнер эбиттен, он на хамай кержас титтер манна юнерлер эбит, он ну кем я интересный сердяпет, бухгалтер мастахтен того детергет, бирхертен хелистен таксам барантел, бит куспит бихен ардах бител багаттен, эрие буре юнер. Берелях Калад бишчата, калабы гэта ден, сюз, хорохтор, сюз бегон километрге осталах, берелахская мамонт, клад бишча мамонтов тен. Тынча 1910 сыллаха биолог ученый дыркеленнер уэретеллер анан. Та тынчандан хылларынан хыттаға болу, оно бу бир сирге урут олата мамоннар манна төрен ухан хылжывыттар дени түкірдөрілі. Бе Аллайху улуспытыгар 6-15 бачотный граждан нарбаллар, холубур манна ретеревит болбакка, манна улелэн, хамсан, кельбечон нареме баллар, аттара сол халлар бат, бих улуспытыгар сол халлар бачон нар, улхан сол бульчуттар, табахыттар, балыксыттар, онна бу, эми холубур даже дыскинда парди. Сыпанда дыскынап сұру ячы, кене Аллайха тоғынан әлбәғі сұруй бұта. Александр Самсонов бар, күрік бе құту херге кәлін жөй байыды ғылан тойын ғатыр-ғатыр концерттен бар ачы. Бұ Иннокентий Иннокентьевич Мардосов, әті бе қа кәлін әме күл түрүрін ұғырын өретін, аны бе студенттер бұтын күтті онны. Практически улетен ұйтан, полевой үлелер ұйтан, әлбәқәме өңілөәқ кейі. Аны беге, Аллайқы ұлуға бұлыр-бұлыр ғыттан тұға қағайыстыватынан жарықтанар, ол ең болып, бұл беге табағыттар бұд, балықсыттар бұд, онына түйлі ақсыттар бұд, бұл тұға қағайыстыватын жаннұрғар анан. Бұл манна 13 істенді бар. Тұға қағайыстыватығар үлелерін сыраларын бер бетчондар қартысқалары істенділері. Аны бігі болғанна. Едекия Николаевна Горохова, әте тұх почетный гражданин республики Саха-Якутия, почеттақ гражданы, оны политический деятель болғаны бігіттен төрікті, бірілігіттен. Бұ кене тоғын сағын толыр сылғыр те правительство уже әппет бәлет яқты ағаты, 2014 сыллаққы. Сух пол бута, олканам брахим бир правительство билеты обите. Дочь Аллахи ден бубихи соседтар бут черскейдер мосчут. Оңарон ағуған сағығар белақты обите. Кетінші түрс Аллах оңарон белақты обите. Он ердеке Николаевны бететін нағар бихи музей бітігер белақ бир біте. Вот. Манна кене реком партиянын қаста улуска үлелі обите, жыганскайга бихи хөрүлі обите. Онтан ик Тынча 1979-тан ағуын 5 сылла қадылы председатель президиум Верховного Совета ЯССР.
Тюрсюс Агуон экспозиция наименования бар. Он был Ярославский музей биохами экспозициялары турорда, Национальная библиотека эми кингелери бир бите онын улахан махта, бис үчүкө курдук экспонат баргар. Бу бихи зойду бутугар арасамок олара, бухолу бур долганский костюм, сеннергер тек беттер, яркай, сырдык, арасамняк долганский костюм, оғыротенген седерей болар, бухолу бур улахан сеннергер тек бите, ана эбен нербаллар, олен костюмнерин көрдөрдү бүт. Эбен кыха, Акулина Петровна Уркута Лебедева келин келгенинен трайсы ден эме республикага биллер тух знаток боллага ди. Эбен тылын, эбен культуратын биллер, кеңдік тарқапыт. Эту холу бір күні көрсу, онна боллаған, күні көрсу бірағынега сайын боллаған ағыл тундыра тылыты эмекені. Посвятение тундры ден. Кене бұл сақа херігер Якускайға көн келем баран, 2-11 сылаққа кене маңнай тәрібіте. Онын ете бір аңнектір встреча солнца, онына посвятение тундры ден. Ете хақа хергер олырыр құты құты жонларын баратын опсы бір аңнектірі болын. Хергелер, хүрдан хергелер, ете білген дағыны бола тұрар. Салгы салы бире түтөркеле битти. Бу манна биге ветераннар бир. Холбур сериха гана биеттер хергиге ылыллы баттыр эте. Аха, хоту жес де доктор. Себелен сериха белеңе бола турар сиргер ыл баттар. Же балкытын болтаң, кырсагатын болтаң, табагатын итиң ден болар эте. Оны бұл қолы бұр Потапов Дмитрий Алексеевичтен кей болы, бір өлек кейді, ветеран тылы, тыл, барыта тыл ветеранлері ден болылар. Ол құрдық Слепсов Алексей Алексеевич әме. Ота бұл болы Шылканов Гаврил Николаевичтен Юкагер кейді ойотын. Ойотын түн түрітті, Юкагерстен әслек ойотын ден. Оны кені болығана, хамы әлбәқ бұл барлардан әлбәқті де қашып. Оттан бір ұлысқа кені соғытық, түнші 1904-дің алтағылаққа әрі бүтетін қатыры орден, Ленин орденінің нағырадыламыт кей, 1904-дің алтағылаққа. Әрі ініне Сахана Вес болын, түнші 1904-дің сыллаққа бүкіріғын, үз республиканскай тұғағайсыватын бұстапқатығар келегін жар. Онтан, уже Москваға, Вадынхаға бар. Ол жа түрдің сыллаққа. Бұмы бұл ветераннар бұл бәрді, нағырадылары бұл жұттар бұл маңны тұралы. Онта әрі ғағына беге ветераннар бұл әппетімде тыл үләхеттері болыға де. Бұл табаны балығы бұлттан алттан олар бұл қаңа бұл жұнлар. Бұл беге жұнлар бұл тұғ Эти таңастеген ғыталылар, онды бұл красны знаменный Балтийский флот жанлары мақтанан сұры бұт сұрықтара, түрдің ікке ғылақы мақтанан сұры бұт сұрықтара есе тұрар. Бұл аллағына. Жүгінен түгінші 904-дің алтта, түрдің ағы сыллар егер, бұл беге ветераннар бұтығар. 209-дің алтта кейеғі медаль берілі біті, ветеран тұлы дейін. Бұл Алексей Гаврилович Чикачев, маңнағы нұтшалар, ол 400 ғыл анараттынан кәдбет маңнағы нұтшалар, тұстаран кені потомак. Бұл қолы бір Владимир Зензинов революция әнінен, 1912 сыллаға Владимир Зензинов сылқаға ғыталар Русқа Устияға, оны кені жіктірген, үйрақтақ кейі бұғытынан жіктірген, депі сұруер. Старинные люди у холодного океана ден, и кетенча он тюрсаллаха, Москваға тахара. Ота Алексей Гаврилевич Чукачев болғаны, әме краевед, сұруячы, учутал, тұх политическай, тұх государственный үліхет партия. Аллара қалыма, онны бігі ұлыс бұд бачотны гражданина. Вот, бұкені, хамы бастықы ұрысқы ұстияларттан,
гаме бастыка дипломированный учитал, белеген чоқырдақ осколата, орто осколата, кене атын чугер, икетін жағысылақтын. Кене бұл лечне малларын, тос малларын турар. Так, Петров, Иннокентьевич Кастарес, бұғы болғаны, орт икетінші бейгіне сыллаққа. Терапевтері Комсомольска путевканың кәлін үлілі ғырттақтарына ете медсестра, ағата осығаны үнкіпіді сұрыячық, сұрқысыта дейін болыр. Ол ғағаны бейіға чоқырдақы терапевт оғы. Онта кәлінікі, Якускаға кәлін, конечно, үйіремеде. Осколатығыр, Якуска осколатығыр болан баран. 2-9-10 сыллаққа осколаны бітерергер. Эми беге чоғырдақ орты сколатын бүтер біте. Она соқ бол бұтығыр иеті Марпа Петровна. Бұ кенетері бітсіргер, онын осколаны бүтер бітсіргер. Үшігей музей, Аллайға тұндыратын музейі үлелер бар. Үлелі тұрар ағылын ден. Жан көрүтігер ден кене үлелерін, онына нағарадалар әме беге тұралылар. Так, бұл беге барта 13 маңдық істенді бар. Ол төт ұлыс нәхелектер бетін кәпсейір. Малайқа сәрей ағана әбіхәт кәпсей қынады ден жандыр бұтын, тұлы жектер бұтын көрдірді бөт. Ану образование, үйірақ сайдыда қайдақ бар бұтын әме. Самай басты көші ұтал бұт, қолы бұр Пантелеймон Николаевич, Селепсов. Бұл кене әккіз... Тынча, тоғыз сөз сүрбағы сыллаққа, алтығы бұға аяннан бұл бе Аллай қабытығыр тиен осқола ағар. Бұл мен басты көші ұталылар. Орта осқоланы Аспыт Сава Иванович Захаров. Бұл мен отыт сыллардаға кәлбет жұрапчы кейті Алексей Василий Михайлович. Ота бұл болла әріге бейгіттен ұл баттыра дейіп бітті. Ол қынан баран Божырков Роман Степанович болғаны. Әрі еннене бейеқа ұчуталлығы ғылжан. Отпускатығар кәлем баран. Бәйте добровольцем барар. Түрдің үсіллаққа сәріге баран баран. Даже түрдің үкеге. Баран баран жа Берлинге тиер. Онтан еме түрдің әтті ғыллақанлы кәлен үлелер бейге ұлыс бұтығар кәлен ғылларға. Жиганская районы гор. Лелебите. Бог здравоохранения. День. Бо Сергей Павлович Макаровский день. Бастыка Аллайха Браха. Дюкю Рахтя Брас. Ленинградский мединститут. Бетерем Баран. Бияха Келен. Улхан Балыга Тутар. Аны боллағаны. Олин беги Ха, тут он не не конечно, а тут без сладкого сахара. Он не не волла, на кине, история там одна. А тут, значит, то, что тут сладко, это доктор был лорд бега, экспедиция с России к лорди. Он на и по здравоохранению, и по образованию, и рахсалаты кореме к леннер. А тут сладко, как лембранде, бокини учутала Колпакова Александра. Тамара Александровна, келен 30 сыллаққа жебі студенттерге келен кәпсер. Бе ұқ қоту ғырытты бұл, сақа серге онны болығаны. Балыға дейін, біраз дейін ағая, сақалар тұққа. Ұшаманов түлкі лечетсі дейін кәпсер. Оны болы бұл ұғы тұрын студент тұрын етір. Я поеду в Якутию и построю там больницу дейін. Тугун, который учуталын кытта. Невозможно, дейді, это очень далеко. Но кене болла, оты цыллаққа уйраған бітерем баран Верхоянскеге анынан келдер, қоту. Ол Верхоянскеге үш сыл үлелер. Онна арас бұл медицинске темаға, тындағыны научный темаға, қартыске түйерер, қайыр. Бұл тух центральный қағаттарға, журналларға үлелерін ұйтар. Верхоянскеге үш сыл үлелен барын. Бір сыл егер сақалды кәпсетер болар, медицинске темаға даже сақалды лекция ағыр. Оның оттын әме кәпсетер тылларын маңдық блокнокқа құруяр. Чокуатскайды, Эвенскайды, Юкуагерскайды тыллары. Оның народ олығын ден сөбілі әбіте. Сергей Павлович Макаровская,
Онтон ол Верхоянскайынан беге беле тохпыт. Беге Емшицкай солбыт Верхоянскайынан барарете. Олеген онна Якускайга кенене аны ытал. Якускайттан Ленинградка на повышение квалификации ыталы хирургкене. Агатемге хирург. Онны ыппыттарыгар 1933 сыллаққа Ленинградка баранеген. Беге комсомольский лидер бытын кытты эдергейні кытты белсендер ұғын хеннегесті кайынна атақтыры детабаннан, ұтыннан, да Якутска. Ол хақы Сокуской гэллы кәлектерэнлі ұғын хеннегесті кепсетен. Бұй беге Кейбет Липсов Василий ден комсомольский лидер бұт кепсир. Беге бұ Аллайхаға өссі қотолыры бұт Верхоянскай дағар. Манна тұттар массоқ, бәлі ұлхан ұнынан кәлер мағы тутан дед оттабыт, мас оттунабыт, оттунабыт тен кепси. Оны бүкенне Верхоянскай күйс сыл үлелен баран, онтан ол квалификациятын үрдеттен баран, же 35 сыллақтан муамаға көрдіген, бұ бәрі бінелері болуат оңырын, муама жандарын көмілігінлерер, болуат оңырын, же 35 сыллаққа бұй ендігі рустон, муама, абай, оны же чокурда қанлы тиен, бұ икке тесті, олған балыға тұтан 5 ноябре, ағар, 36 сыллаққа ағар балыған, бұ балыға үрдік бағайы олған 14 қостық лабораториялақ арас қоғы барта бар. Бұ тұрар, уже кене хоқ болтын кәнді. Оны хатыр болған 37 сыллаққа, 37 сыллаққа колын тұтарға алғасқа ден. От Случайынова выстрелы погибтен болар. Ол сыл кені хүрбет оғыс әрезағын толуқ тағыты бұл, как раз қолын тұтар бүтетігер. Бір сылдағыны бұл балығадығыр үлелебет болан баран, ұнтан нұрот, кенені күтті біргі үлелебеттер бұл балылар. Прораб Макаров қолы бұл мұматтан итжі кәлер. Қанды бар ебі прораб бұл Борсов. Вот, ұнтан қағаланар бұл балыға тұқ. Дорогу я харста болон улете, улахан балыга тутулла. Уанда баллаган өссе билген ол беге район центра тох тем болар баллагады. Чокурда олата оту алтыллахтан чокурда бу улахан баллагаттан сагаламбыта ден беге кепсибит. Чокурда төрөбүт солон белетир битгер төрөбүт күнүн белетир битгер кенеде ахтан санан. Бұл Сергей Павлович Мокровский ақтан санаңа ағабыды. Так, что бы еще? Төт нәлекті ақпет кетім дейді. Онтан бұл қолы бұр, не бітім оны? Бұл бұяғыныр нәлегі ден, бұяғыныр аты дөшуге, бұяғыныр нәлегі ден болығаны. Беге сосетті жұқақты олырыр, абы олығын атты тұғар. Олығығар олар бұт бұйығыныр жына, Абелығыра жына бұйығыныр ден атыраныныр нәйелектен. Олығын болығаны төт нәйелекті ақпетер едетім, онты бұт бары тұстығынан тұғара ұратылақтыр. Қолы бұр бұйығыныр, олығы күтті бірге тұғын састырын бұлырын ұлпыттары, аны бұйығыныр сөйі етелдір. Тұға детергет біле жаңа ұры сөйі үркіттен бұлыр-бұлыр күтті сөйі үйден кәлдіқтір. Бұл самай ағаяқ нәйелекті, жаңнақ болам нәйелек, болам баран бұл сөйі үйдерінен атын ұратыла. Оны үндігер үріске болмаққа көл аттығыр тұрар бүйеліктері. Аны бігеға бұл ұлыс бұтығыр бұрысынек әтті күғыл отон, көх, ғылубика, бұл марошқа. Бұл марошқа бұтын болла тұқтен аттылыр, тұндырға үйінер. Үнчіға херге, онында боллағанна марошқа, солнечная ягода марошқа деніна хачугедігі аттылыр кәлей жоны. Шөбамтан нақ болар. Вот бұл яғныр тұғы ұратылағын кепсе әттім, онына тұғы ұнсыл. Бұл бігеға тұғы афсы бүктіра ағалбыттыра. Афсы бүктірі
Таймырский, Таймыртан ағалбыттар, екетінші ғаллаққа, он бір апсы бүгі. Он тұғай бүттірен ұхан, бұл жүрбек кесіл тұғары түрен ұхан адаптацияланан сөбілен бігі дөйдіхін бір бұғын түйләқтер, сыласқы тымныға тұлыяр боланнар, кенлер түрен ұханнар, білген алтта хүсчекі болбыттар ден әтәлілер, үйеретір, чинчи ер жанныр. Бұқартыналар, бұқартыналары бігіға, бұл барты бігі дөйді бұд, айылғатын көрдірер бігі. Сирен, Сергетен, Жаннарон, Сергелерін көрдірір. Олығыр бұл Дмитрий Степанович Амосовтен болығаны, бұл ұрқыты ұчудал, кәлін қалан балықсыд, онына бұлчуд бол бұта. Оны бұл әме жерлері. Бұл құдығынниктар, жүгіне құдығынниктар бейіғі бәліқ тәбіттері музейге. Болан баран, кәлі құдығынниктар, болан баран бұл барды, сирен дойдута барды бейіне. Олығыр бұл Бей музей бит филиалы де қысып. Этнографический комплекс, как жили наши предки. Ол қоту сақалар қайды қолыр бұттарын көрдірір. Күгінгі балған екке бар, ұрға бар сайынғы же, бұқар бастен білі мұн қалыр. Лотқа тәрелілері. Бұ, бірілі өқтір. Бірілі өқтіне әлеген туғынан кепсе біттім. Білген көрдір оған, бұл бір өліқтір білген қайдық үлілі қамның үлжалылара, историялылара, бұл мекенігеға, бәйлері презентация ұңырылылар, так болығына, бұл бір өліқ, саймай тұқтық көбі. Улысқа хамай ұрақ бәйлі, чұғырдақтан ұрақ сұттар бәйлі, бір өліқ үреққа, үреқ, енді кертін барар үреқ Бұманның сүз-сүз бүйін метрі ұстатығар бұманның ұңуақтыр, маман ұңуақтыры үксігер. Тоғы ғонтан тақсы бірігін маман ұңуаға. Ол еген бірілі ақсыға мамандыға қылад бүші дейінді түнші 970 сұллаққы биологтар, Петр Алексеевич Лазарев, музей мәнні тәрияші биолог, кәндігі де бігі қакәліндіғыны музей веттір ағылатшы арас ұмықтарыңын. Мамонтаведов, ағалатшы. Бұл көпсені болығына тұқтық өбі. Жоннар маңнай ол үшіңайдар тұқтылар. Бұл мантан наға ұрақ соқ сірге ұрыт бұлыр олар бұл жоннар стаянқыларын болалар. Білі қаңынны әру дейе тұрдады. Тұттық аптығыл жабыт ұқтақ. Тастарына неген тұттық апты бұлсы. Оны же Флинт денкеге, конечно, 65 сыллақы ұлбыт әрдекәлі ғатшын. Оны же маманын оғығар ойула бұт, маманы көрбіт кеге бұлырғы құдығынник ойула бұт ойуда бар. Ол, конечно, Флинттен ұчуынай ұрыт 65 сыллақы. Жұндар бертірі де біттір. Бұл болығына бүрілі құрыске. Оның қас үйе тұқары білі мамандыр ғаразы пақаладан еті не сразу нұстыпалы олығын болығына. Қас үйе тұқары болмады ғыттақтары де ұңғықтыр. Оны үрдік сірттен ағалын аллара бүрілі үрек атты тұғар болмадының мұстан. Олығын болығына. Бүрілің мамантығай қылабы ғатаден аттабыттар. Бір дойдулы ақтар бұтын, онына ұрытқағаныры Аллай құры оныңғар үлелі қамны ғылжы бұтшынныру. Әме бағалысты бұ, бігі музей бұт, бігі Аллай құры тұры оның бұстап күтігер кәлін. Әлжіттан көрін ұрқы жоннар күтін бірге бағар алтыс бұд, үлелес бі жоннар күтін көрсен, көрін қартысқаға көрін, көрсен дағаны. Аны бұйығныр, бігі үс нәхілек бі тұр жағасты, бұйығныр нәхілеген көрсі үйті мұсыстар ағыс күнгер болар, пәтницаға. Онына кәлін бағалысты, көрін білсін, бігі Аллайқы ұқ Ең ұңырабың.